Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve la akibetul muttaqin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahumme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Allahümme fehimna esrarel Kur'an kema tuhibbu ve terda ve fikna li hizmeti. Allahümme şrah sadrana lil iman. Bismillahirrahmanirrahim. İnsyaallah pada hari ini malam ini kita akan pindah ke lamat ke-30. InsyaAllah malam ini dalam kilauan ke-30 ya, kilauan lamat ke-30. Kilauan ke-30 ini catatan ke-21 merupakan salah satu di antara sekian buah penjara Eskişehir. Kilauan ini terdiri daripada 6 nukta. 6 esma ilahi. Yani kita boleh panggil esma-i sittah. Yani nama 6 nama Allah Subhanahu wa taala yang diterangkan dalam risalah ini. Jadi pelajaran terbesar dan amat kuat di antara pelajaran-pelajaran Madrasah Yusuf Kota Eskişehir, Madrasah Yusufiyah, yaitu Eskişehir, penjara Eskişehir. Adalah kilauan ke-30 ini yang menjelaskan 6 nukta untuk 6 nama Allah yang mengandung nama Allah yang paling agung. Seperti halnya pelajaran terbesar di antara pelajaran-pelajaran Madrasah Yusuf Kota Denizli adalah contoh risalah buah. Jadi dalam risalah Eskişehir ini pun risalah ini ditulis masa itu. Dan tidak setiap orang boleh menyerap dan merasakan sekaligus masalah-masalah mendalam yang sangat luas di dalam bagian yang secara khusus berbicara mengenai nama Al-Hayy yang Maha Hidup dan Al-Qayyum. Namun demikian, setiap orang tetap boleh mendapat bagian dan pengertian darinya. Jadi, apa yang kita dapat habuan, insyaAllah itu cukup. Kalau kita masuk ke kebun buah-buahan, semua orang boleh dapat istifadah, kan? Sebagian orang dia boleh makan dari atas sekali, menurut ketinggiannya, ataupun dia makan di tengah-tengahnya, ataupun dia boleh makan apa yang jatuh di bawah buah-buahan, boleh makan. Jadi semua orang dapat istifadah dari ladang ataupun kebun pokok. Jadi kita akan baca malam ini nukta pertama, Al-Quddus. Al-Quddus, nama Allah Al-Quddus, yaitu Maha Suci. Jadi bagian ini secara khusus membahas satu di antara sekian poin nama Allah Al-Quddus, yaitu Maha Suci. Ini banyak untuk dijadikan sebagai penjelasan tambahan kalimat ke-30. Bismillahirrahmanirrahim. Wal arda farashnaha fani'mal mahidun. Yani maksudnya ini, dan bumi itu kami hamparkan, maka sebaik-baik yang menghamparkan adalah kami. Wal arda farashnaha fani'mal mahidun. Jadi di akhir bulan Syaban, di balik teralih besi Eskişehir, tampak di hadapan saya sebuah poin ayat ini. Sebuah tajalli nama Allah Al-Quddus, Maha Suci, yang merupakan nama agung atau sebagai salah satu di antara 6 cahayanya. Menjelaskan wujud ilahi, kewujudan Allah SWT secara sempurna dan keesaan wahdaniyat ilahiyah. Secara jelas sekali sebagai berikut. Jadi Al-Quddus, nama Al-Quddus ini yang juga menunjukkan kepada keesaan dan kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita melihat? Sebagai tefekkur yang tadabbur yang Ustaz buat dalam bulan Syaban berkaitan nama Al-Quddus di alam semesta ini. Saya melihat jagat raya dan bumi ini laksana kilang besar yang terus bergerak, bekerja dan beraktiviti. Laksana ataupun hotel, ataupun katalah homestay, atau ruang tamu yang selalu terisi dan kosong. Setiap saat, kan, kita melihat
alam semesta ini sentiasa diisi dan dikosongkan dan sentiasa ada aktiviti seperti hotel-hotel, seperti kilang, tamu ruang tamu. Di mana kilang, hotel dan ruang tamu yang besar ini tentu saja amat kotor oleh sampah, runtuhan, sisa dan barang-barang yang terpakai. Barang-barang menjijikkan menumpuk di tiap sudut ruangan. Jika tidak dirawat, diperhatikan, dibersihkan dan tidak disapu, tentu mustahil boleh ditempati dan menyulitkan kehidupan manusia, kan? Kalau kilang itu ataupun hotel ke homestay ke, kalau tidak dibersihkan, tidak dijaga, jadi orang pun tak boleh tinggal sana, tak boleh kerja, kan? Rasa benci dan jijik daripada ruang itu. Tapi kalau bersih, barulah orang dengan semangat nak kerja, kan? Sedangkan kalau kita melihat di dunia ini, kalaulah ada macam pasar di satu tempat, pasar malam contohnya, setelah pasar malam habis, menampakkan macam mana orang banyak benda buang-buang dan kotor, kan? Besok bandaraya datang dan bersihkan. Nah, Turki pun kalau ada pasar tu memang habis yani. Semua orang buang, kan? Kalau tidak dijaga, memang tidak boleh guna lagi tempat itu. Jadi, namun kita melihat kilang jagat raya ini, alam semesta ini, dan ruang tamu dunia ini bersih, suci, tidak kotor dan tidak menjijikkan. Kalau manusia tak campur tangan, kan? Sedangkan Allah SWT maksudnya sentiasa menjaga dengan yang baik hingga tidak ada sesuatu yang lebih. Yani kita panggil fuduli, adapun sia-sia, tak ada. Barang tak bermanfaat ataupun kotor hingga di setiap sudutnya tidak ditemukan adanya materi yang tidak bermanfaat, yang tidak penting atau terbilang percuma. Tidak ada satu zarah pun macam lebih, yani sia-sia dia terjadi. Bahkan semua itu ada gunanya. Bahkan jika pun secara zahirnya ada, barang-barang seperti ini dengan cepat akan ditempatkan di mesin pengubah lalu dibersihkan. Kadang-kadang mungkin salah guna manusia, kalau berlaku benda itu pun cepat ada mesin perubahan yang terus dia ubah kepada benda yang lain dan dibersihkan. Kita melihat dunia ini dan alam semesta dan samawat, langit, kan? Jadi dengan demikian ini tunjukkan apa? Zat yang mengawasi kilang ini, alam semesta ini, dunia ini, tentu mengawasi sepenuh perhatian dan kesempurnaan. Dan kilang ini ada pemiliknya yang memerintahkan agar kilang dan istana besar tersebut selalu dibersihkan. Laksana sebuah ruang kecil. Dan harus ditata dengan rapi. Hingga tak ada sampah pun di tengah kilang nan amat besar ini. Dan tak ada benda-benda sisa yang mengotori. Bahkan kebersihan dan kesuciannya selalu diperhatikan meski lingkup kilang nan amat luas dan besar seperti ini, kan? Sentiasa dibersihkan. Kita sebab Allah SWT hantar manusia, makhlukatnya ke dunia ini sebagai tetamu, kan? Kita sebagai tetamu Allah di dunia ini, bukan yang pemiliknya. Pemilik yaitu Allah SWT. Dia sahibul bait, dia tetamu. Jadi Allah SWT bagaimana jaga tetamunya dengan makanan, minuman dan kebersihan. Kita pun kalau dapat seorang ke rumah kita, kan, kalau kita tahulah jadi 2-3 hari sebelum tu kita buat kebersihan sebab tetamu akan datang, kan? Kita sediakan semua tempatnya, kan? Kalau ada kita jaga hotel ke homestay ke, kan, macam mana kita jaga betul-betul supaya orang yang tinggal tu jadi puas, kan? Dia bersihkan semuanya, dia sediakan semua yang keperluan dia, kan? Jadi dia rasa
suka, yani dia puas hati. Hakeza Allah Subhanahu Taala hantar mahlukatnya, khususnya manusia yani, sebagai tetamu ke dunia ini, dan bagaimana jaga alam semesta ini, sentiasa bersihkan dan sentiasa sediakan semua keperluannya, kan, tak lupa satu makhluknya pun, khususnya manusia, sentiasa dijaga dengan sangat sensitif. Bahkan di setiap penjuru ada CCTV, dan CCTV itu dengan itu dijaga, dan kalau ada satu benda terus pegawai-pegawai katakanlah bandar yang macam datang mereka bersihkan, kan, kita melihat. Jadi seperti ini halnya ketika orang tidak mandi dan tidak membersihkan ruang kecilnya ataupun rumahnya dalam 1 bulan, tentu badannya kotor. Kalau di Malaysia 1 hari, kan, 1 hari 2 kali mandi. Bayangkan kalau satu minggu tak mandi ataupun tak bersihkan biliknya juga kotor. Seperti itu juga dengan kebersihan dan pembersihan di istana Jagat Raya ini, semuanya muncul dari hasil pembersihan bijak hakim, tanpa henti, sempurna dan jeli. Dan sentiasa proses kebersihan itu dibuat di alam semesta ini. Jadi semua makhlukat dia bersihkan dirinya, dan Allah Subhanahu Taala dia buat bersihkan dunia dan alam semesta ini sangat dengan sensitif. Andai pembersihan tanpa henti, perhatian dan penjagaan sempurna ini tidak ada, tentu ratusan ribu populasi haiwan secara keseluruhan akan kesulitan. Dan permukaan bumi ini tentu gugusan-gugusan bintang yang mengorbit planet lain juga rosak. Bahkan sisa-sisa bintang yang berpotensi menimbulkan kehancuran dan kematian di ruang langit jatuh menimpa kita dan juga makhluk-makhluk hidup lain. Bahkan menimpa bumi dan juga jagat raya. Tentu kepala kita akan dihujani batu-batu besar, gunung sebesar gunung, dan memaksa kita untuk pergi meninggalkan kampung halaman dunia ini. Kalau begitu, planet-planet itu jatuh dan kotorkan samawat, langit ini, dan manusia ini tak nak hidup sini. Kalau tidak dibersihkan, kan, kalau sentiasa kotor, tak nak hidup di dunia ini. Kan, sentiasa nak jaga tempat yang lain, nak pergi sana. Kan. Meski demikian, tak pernah ada satu pun bintang atau benda-benda angkasa yang runtuh hingga menyebabkan kehancuran yang lazim terjadi di alam atas sejak dulu kala. Selain hanya sebahagian kecil saja seperti jarum. Itu pun tidak menimbulkan gangguan pada siapapun dan tidak menghanguskan kepala siapapun. Jika tidak ada pembersihan, tentu bangkai-bangkai ratusan ribu populasi haiwan, kan kita tak tahu, macam dalam lautan itu terlalu banyak haiwan-haiwan, sentiasa hari-hari mereka mati, kan. Bangkai-bangkai 200 ribu populasi tumbuh-tumbuhan tentu akan sangat mengotori daratan dan lautan. Kerana peralihan-peralihan kematian dan kehidupan, pertarungan di antara keduanya yang terjadi setiap saat di muka bumi, hingga siapapun yang memiliki perasaan dan pemahaman akan menjauh dari permukaan bumi dan lautan. Tentu mereka semua melarikan diri menuju kematian dan ketiadaan kerana buruknya wajah bumi dan lautan. Mencegah anda untuk mencintai dan merindukan mereka. Jadi kita mungkin larikan benci kalau dunia begitu. Kalau lalu kan kedai jual ikan, macam mana busuk ataupun di pantai yang kotor tu, ataupun di ruang sampah besar-besaran tu, kita macam mana benci, macam mana jijik, kan, lari daripada tempat itu. Ataupun kadang-kadang macam mana masa kita drive dalam kereta, nampak di tepi jalan ada bangkai, katalah bangkai anjing. Untuk tak nampak, kita mungkin
ubah wajah ke tempat lain. Tak nak tengok. Ya. Kalau dia hancur contohnya, kita tak nak tengok sana. Lari. Terus lari. Janganlah bau ni dia masuk dalam kereta kan. Macam mana? Yani, kalau muka bumi ini dan langit penuh dengan kekotoran ataupun atas lautan, semua haiwan yang mati itu tidak dimakan daripada haiwan yang lain, dan di atas lautan itu terlalu kotor, busuk kan. Kalau begitu, kita memang orang sangat benci daripada dunia ini, betul kan? Jadi tapi bukan begitu. Kita memang ada orang yang tidak kenal akhirat, tidak tahu kecantikan dunia akhirat itu, syurga itu. Memang terpesona kepada dunia. Dia jadi terjatuh cinta kepada dunia itu kan. Dia sangat sayang. Sebab bersih, sentiasa bersih, jernih, kan, dijaga dengan yang baik, dan sentiasa tengok ke langit, bumi, kan, atau bau-bau yang harum. Sebab proses kebersihan itu sentiasa dibuat oleh zat yang maha mengasihi dan maha menyayang manusia, kan. Contohnya seperti halnya burung, dia membersihkan kedua sayapnya dengan mudah, kan. Kenapa sentiasa bersihkan sayap-sayapnya burung itu? Jadi seorang penulis juga membersihkan lembaran-lembaran bukunya dengan apa? Dengan mudah. Seperti itu pula sayap-sayap bumi, sayap-sayap langit, lembaran-lembaran kitab jagat raya ini semuanya dibersihkan, diperindah dan dipercantik. Mereka yang tidak melihat keindahan mutlak tanpa banding bagi akhirat, ataupun orang yang memang tak kenal akhirat dan syurga, tidak memikirkannya dengan iman, mencintai kebersihan dan kecantikan bumi ini, hingga sampai pada tingkat menyembah kepada dunia. Kan? Sebab begitu bersih yang dijaga sangat sensitif, kan, muka bumi ini. Hakeza kita melihat dengan demikian, istana jagat raya dan kilang alam luas ini menampakkan tajalli apa? Paling besar nama Al-Quddus. Yani Maha Suci Allah, jelmaan nama Al-Quddus di semua penjuru alam semesta ini kita melihat. Di semua, daripada zarah, daripada atom, sampai sebesar-besar planet ke Bima Sakti, jelmaan Al-Quddus itu, kan, kita melihat bagaimana menjaga kebersihan alam semesta ini. Di mana perintah-perintah untuk membersihkan wajah bumi dan lautan ini tidak hanya didengar oleh haiwan-haiwan pemakan daging dan haiwan-haiwan pembersih lautan saja, tapi juga didengar oleh para petugas kebersihan. Tengok, petugas kebersihan darat yang bertugas mengumpulkan bangkai-bangkai seperti burung elang, cacing dan juga semut. Mereka apa? Saya kata mereka sebagai pegawai pembersihan. Macam bandaraya, kan. Kita ada dalam akuarium tu ada ikan kita panggil bandaraya, kan. Dia bersihkan dalamnya itu. Seperti cacing, burung elang, dan adalah haiwan-haiwan. Mereka macam mana bersihkan semua bangkai-bangkai, kan. Walaupun jauh sangat, dari burung elang tu dia ambil baunya dan dia pergi, dia makan, bersihkan, yang tinggalnya pun cacing-cacing makan ataupun semut-semut dan bersihkan, lepas tu hujan datang dan bersihkan sekali semua ni. Kan? Tak terima kekotoran itu. Sebab nama Al-Quddus. Kan? Nah, bahkan perintah-perintah yang perintah yang datang daripada Al-Quddus itu, kebersihan yang juga didengar oleh sel-sel darah putih dan sel-sel darah merah. Kan? Riwayat Hamra wal Baida dalam tubuh manusia, ada yang menjaga tubuh daripada sakit ke apa, serangan ke, ada yang mereka membawa rezeki yang kepada sel-sel itu, kan. Jadi
perintah yang datang daripada Al-Quddus itu didengar oleh mereka juga. Sehingga sel-sel darah ini membersihkan sel-sel tubuh. Dan pernafasan juga berperanan membersihkan darah. Kan? Ambil nafas itu yang membersihkan darah. Itu daripada nama Allah Al-Quddus juga. Kan? Seperti halnya juga contohnya perintah-perintah ini juga didengar kelompok mata kan atas kelompok mata ini. Tanpa kita sedar, tanpa kita kontrol, dia sentiasa bersihkan mata. Dan untuk membersihkan mata, didengar pada lalat. Kan dia sentiasa bersihkan tangannya, kan, sayap-sayapnya untuk membersihkan sayapnya. Seperti juga dengan udara yang luas dan awan juga mendengar perintah-perintah yang sama. Udara meniup debu dan tanah yang ada di permukaan bumi, menyapu dan membersihkan semua itu. Kan? Alat penyemprot air bernama awan menyirapkan air ke taman bumi, membersihkan debu dan tanah. Kemudian setelah itu, dengan cepat menarik kembali seluruh bagian air yang tersebar ke mana-mana dengan teratur secara rapi. Yani awan-awan pun dia lari dan nampak kita langit itu jernih, kan? Agar tidak mengotori kejernihan wajah bumi dalam jangka panjang. Sehingga wajah langit tersingkap dengan jelas. Menampakkan matanya nan indah, bersih dan berkilau. Kan, senyum kepada kita. Macam mana Allah SWT hantar debu, apa? Air tu dan angin, lepas tu air, lepas tu bersihkan, cuci kan. Jadi tinggal yang bersih dan jernih. Itu semua sebagai jelmaan daripada nama Allah Al-Quddus. Ya. Jadi sama ada kita, kalau kita kontrolnya kepada kita, kan, penutup mata ini kita memang tak boleh kontrol, kan. Kelompok mata ini kita memang susah, letih lah ni. Tapi tanpa kita sedar, Allah SWT sentiasa bersihkan. Kadang-kadang tak boleh bersihkan, mata itu sakit. Sekarang mata saya yang sebelah kiri ini macam sakit sikit. Kadang-kadang apa yang berlaku sana, jadi kita rasa sakit, kan. Hakaza. Seperti halnya perintah ini yang kebersihan, nezafat ini juga didengar oleh bintang, unsur, bahan-bahan, tambang dan tumbuh-tumbuhan. Dan perintah yang sama juga didengar seluruh atom, zarrat yani. Kerana atom-atom ini menjaga kebersihan dengan amat jeli dan penuh perhatian. Di tengah terpahan-terpahan badai perubahan-perubahan fitrah yang mencengangkan hingga tidak ada barang sisa yang menyatu di suatu tempat. Jika tidak diperlukan dan tidak bertumpuk, kan, dia sentiasa dia terus dibersihkan dari sana. Ataupun dengan perubahan mesin perubahan itu dia tukar di benda yang lain. Yani zarrat itu di sana kalau sudah tak guna lagi, terus diubah kepada yang benda yang lain. Ya. Contohnya kata tumbuh-tumbuhan tu mati atas bumi, nampak sini kotor, kan. Tapi dia campur dengan tanah dan jadi sebagai baja. Dan nampak rumput yang keluar lagi jadi bersih. Jadi benda-benda yang tak guna itu jadi berubah jadi baja dan diguna untuk tanah. Nah, jika secara zahirnya ada dan mengotori itu, dengan cepat dibersihkan. Semuanya, jadi semua ini dituntun oleh tangan bijak Al-Hakim yani, hingga menjadi bagian yang paling bersih, berkilau, indah, jernih dan paling lembut. Jadi Al-Hakim yang maha bijaksana ini membersihkan
Dan satunya pun, satu zarah pun tidak israf dan tabzir. Tak ada satu zarah pun tidak diguna sia-sia lebih. Tak boleh kita kata ini kenapa dicipta ini macam kelebihan. Apa yang dia buat? Allah tahu. Jadi Allah yang mencipta, Allah yang mencipta. Jadi semua itu Allah SWT tahu kan. Jadi seperti itu juga contohnya, pembersihan yang merupakan satu perbuatan dan satu hakikat adalah tajalli terbesar nama Agung Al-Quddus, Maha Suci, yang tampak pada lingkup jagat raya yang amat besar. Kerana secara langsung memperlihatkan wujud siapa? Wujud Rabbani. Yang wujud kewujudan satu zat yang perintahnya didengar oleh semua makhlukat. Dan dia tunjukkan keesaan dia. Sebab kalau tak ada esa, kalau Tuhan itu terlalu banyak, jadi memang ada di alam semesta ini huru hara, memang kotor, kan? Ada perang antara sama lain. Tapi nampak bukan begitu. Jadi keteraturan, nizam yang kebersihan di alam semesta ini tunjukkan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada huru hara, kan? Tidak ada fesat yani. Kan? Jadi bersamaan dengan nama-namanya yang indah di hadapan seluruh tatap mata yang laksana kacamata seluas matahari. Seperti contohnya, seperti telah disampaikan di sebagian besar bagian-bagian risalah An-Nur dengan bukti yang nyata, seperti halnya pengaturan dan penataan yang merupakan salah satu tajalli nama Al-Hakam, Maha Bijak, ataupun nama Al-Hakim, Maha Bijaksana. Seperti halnya proses penyimbangan dan timbangan yang merupakan salah satu tajalli nama Al-Adil dan Al-Adil. Dan seperti halnya pengiasan dan ihsan merupakan salah satu nama Allah Al-Jamil, yang Maha Indah, Al-Karim, Maha Mulia, Maha Pemurah, kan? Dan seperti halnya perawatan dan pemberian nikmat adalah salah satu tajalli nama Allah Ar-Rabb, Ar-Rahim, Ar-Razzaq, kan? Kita melihat jelmaan nama-nama itu di alam semesta ini, di mana semua ini memutus satu hakikat dan satu perbuatan dalam lingkup alam yang amat besar dan luas. Demikian halnya masing-masing di antara semua ini menunjukkan zat yang wajib ada adalah Maha Esa. Zat, yani kewujudan dan keesaan zat itu ditunjukkan semua ini. Yani, semua yang Maha Pemurah, yang pemberian rezeki, Rahman, Rahim, keindahan, keadilan, kebijaksanaan, semua ini tunjukkan apa? Kewujudan satu zat, dan zat itu adalah Esa, satu sahaja. Kalau tak ada zat itu, memang tak boleh buat semua ini. Tak boleh jadi, tak boleh berlaku. Tak boleh berlaku. Tanpa penulis, satu huruf pun tak boleh tulis. Macam huruf elif, kan? Pena ada, kertas ada, kan? Pena ada, kertas ada, tetapi kita suruh dia tulis satu huruf elif pun tak boleh tulis. Kan? Ataupun adalah basic, tak semua benda-benda ada, tapi kita suruh buat satu jarum, tak boleh buat. Tanpa pembuat, tak boleh. Dan yang zat itu yang menguasai alam ini kena ada satu. Kalau lebih daripada itu, lafasadata, kan? Ada berhuru hara. Memandang tak ada huru hara, ada peraturan, intizam, nizam dan kebersihan, itu tunjukkan keesaan zat itu. Seperti itu juga pembersihan dan penyucian yang merupakan salah satu tajalli nama Al-Quddus, Maha Suci, adalah salah satu fenomenanya Allah SWT. Jadi perbuatan ini juga menunjukkan keberadaan zat yang wajib ada sejelas matahari. Keesaannya juga tampak dengan
terang seterang siang hari. Kan? Jadi seperti halnya perbuatan bijak yang kebijakan macam hakim kan di atas dan seperti pengaturan, penyimbangan, penghiasan dan pembersihan dari sisi kesatuan, kualiti menunjukkan pencipta yang Maha Esa dalam lingkup yang amat luas. Seperti itu pula, sebagian besar nama-nama Allah nan indah, bahkan masing-masing dari 1000 nama Allah memiliki tajalli jelmaan besar dalam lingkup nama amat besar dan luas ini. Di seluruh penjuru alam, kita melihat tajalli jelmaan Allah, nama Allah Subhanahu Wa Taala begitu sampai zarrat dan masuk dalam zarrat alam, zarrat atom-atom ni kan. Dalam atom itu pun kebersihan nama Allah Al-Quddus yang jelmaan yang ada di sana. Seperti yang ada di dalam Bima Sakti, dalam zarrat itu pun, dalam sel-sel darah, sel-sel wujud, bagaimana dibersihkan kan. Jadi semua itu tajalli asma nama Al-Quddus. Jadi perbuatan yang bersumber dari tajalli ini menampakkan apa? Dengan jelas keberadaan yang Maha Esa lagi tunggal, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi dengan demikian, secara ringkasnya, khulasa, hikmah adalah cahaya. Rahmat yang menyeluruh adalah cahaya nur. Dan masing-masing dari penghiasan, perhiasan, pengaturan, yang nizam, intizam, dan pembersihan adalah cahaya, nur, menyeluruh. Yang meliputi semua alam. Jadi pancaran sinar mentari abadi Allah Subhanahu Wa Taala. Mari perhatikanlah bagaimana kesesatan dan kekafiran mengiring menuju kumbang lumpur yang tak akan boleh terlepas dari sana. Jadi mereka semua ini sandarkan kepada apa? Alam. Yani makhlukat itu seolah-olah buat sendiri. Tapi sandar kepada alam, sandar kepada dirinya sendiri, tak bagi kepada Tuhan. Kan? Pandanglah bagaimana kebodohan yang tersimpan di balik kesesatan dan kebodohan besar. Dan ucapkan segala puji bagi Allah atas kurniaan agama Islam dan kesempurnaan iman. Dan kata Alhamdulillah ala dinil Islam wa kamalil iman. Jadi kita melihatlah dengan iman dan Islam itu jelmaan tajalli nama Allah Al-Quddus di seluruh alam. Yang kita melihat dengan pandangan, dengan nur itu. Jadi pembersihan luhur dan penyeluruh yang menjaga kebersihan istana jagat raya nan tinggi dan sempurna ini, pembersihan ini jelas merupakan salah satu tajalli nama Al-Quddus Maha Suci. Seperti halnya tasbih seluruh makhluk. Kan? Tasbih yang dibuat oleh seluruh makhluk mengarah ke nama Al-Quddus Maha Suci. Seperti juga nama Al-Quddus mengharuskan untuk membersihkan makhluk-makhluk itu secara keseluruhan. Dan makhluk itu bagaimana? Jaga dan bersih juga dirinya dan alam semesta ini kan. Jadi berkenaan dengan kebersihan hadis, dengan kebersihan hadis, kebersihan sebagai dari iman, an-nazafatu minal iman, kan, an-nazafatu minal iman, menilai kebersihan sebagai bagian dari cahaya iman. Maksudnya nazafat, kebersihan apa? Daripada iman, sebahagian daripada iman. Dan ayat surah Al-Baqarah, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Jadi apa kaitan dengan tawwabin dan mutatahhirin sini? Orang-orang yang taubat, orang-orang yang bersih, buat kebersihan. Jadi taharat dengan taubat. Apa kaitan dengan taubat dan taharat di sini? Sungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan suka orang-orang yang apa? Menyucikan diri. Jadi sebab kedua-duanya taharat sebenarnya. Taubat, kebersihan daripada kekotoran maknawi, daripada dosa-dosa dan syubhat dan lain-lain itu. Jadi kita buat kebersihan maknawi melalui apa? Dengan taubat, istighfar. Taubat istighfar itu adalah kebersihan juga. Itu sebagai apa? Tajalli nama Allah
kudus juga dalam alam manevi. Hakeza mutatahhirin yani taharat sama ada maddi manevi, hadas taharat dari hades ataupun najas kan, hadastan taharat, najasatan taharat, yani taharat maddi dan manevi dan taubat, yani kedua-duanya sebagai tajalli nama Al-Quddus juga. Jadi demikian pula halnya ayat juga menunjukkan bahawa kebersihan menjadi salah satu pendorong cinta ilahi, kan, mahabbat Allah Subhanahu wa taala. Begitulah kita melihat dengan pandangan ini pada alam semesta. Jadi alam sekitar kita kena kita wajib jaga bersih. Sebab Allah Subhanahu wa taala nama Al-Quddus, dia tidak terima kekotoran. Kalau atas laut kan ada satu kekotoran yang mati, terus dia hantar ke tepi pantai, ataupun dimakan oleh makhlukat yang lain. Atas laut itu sentiasa nampak jernih, kan, ombak-ombak tu dia buang benda itu daripada laut. Dan adalah haiwan-haiwan besar, ikan paus, kan, besar-besar ikan tu. Jadi mereka sentiasa makan yang bangkai haiwan-haiwan yang mati. Bersihkan, kan? Bersihkan sentiasa. Kalau tak, kita tak boleh nampak lah, tak boleh pergi laut, kan? Nampak kotor sangat. Sebab Allah Subhanahu wa taala ataupun di tepi pantai, kan, ada banyak makhluk yang mati, tapi Allah Subhanahu wa taala dengan burung elang dengan cacing-cacing ataupun dengan semut, mereka sebagai pegawai kebersihan, bersihkan terus, kan? Ataupun burung gagak, kan, kebanyakan nampak burung gagak masa kita drive, ada bangkai atas jalan, kita tak boleh nampak, kan? Kita tak boleh nampak, macam kita jijik, macam tukar wajah tempat lain. Dan burung gagak tu sebab dia ambil perintah daripada nama Al-Quddus tu, dia datang bersihkan, kan, bersihkan tempat itu. Mereka sebagai dia ambil perintah, mereka dengar perintah nama Al-Quddus. Hakaza. Hakaza, semua asma ilahiyah yang meliputi dan menjelma di alam semesta ini menunjukkan apa? Kewujudan satu zat yang menguruskan semua benda ini. Mesti ada zat itu. Zat itu kalau tak ada, dengan dirinya sendiri ataupun makhluk itu sendiri tak boleh buat benda itu. Kalau kita sendiri nak kontrol kelompok mata sendiri, tak boleh, kan? Ataupun degup hati, jantung kita, hari-hari, kita nak sendiri kalau kontrol pun susah. Letih, yani. Letih dengan fikir itu saja. Kalau ada pump di tangan kita, pom. Letih, yani. Dan Allah, tanpa kita sedar, Allah SWT bersihkan mata kita dengan kelompok-kelompok mata itu. Ataupun dalam sel-sel darah merah dan putih. Melalui itu, Allah SWT bersihkan dalam nafas, darah, dan lain-lain itu, kan, bersihkan tanpa kita sedar. Hakeza itu. Jadi, Allah Subhanahu wa taala begitulah jaga tetamu-tetamunya di dunia tempat tamuan ini. Sebagai hotel, kan, tempat pertemuan, ruang tamu, katalah, dunia ini sebagai itu. Allah begitu sensitif dia jaga makhlukatnya dalam bersih, jernih, kan. InsyaAllah mudah-mudahan kita jadi sebagai tunjukkanlah jelmaan, sebagai cermin kepada nama Al-Quddus itu, yang menjelmakan, menzahirkan atas kita melalui apa? Kebersihan maddi dan ma'nawi, melalui istighfar, melalui taubat, melalui yang hari-hari yang kita dengan buat kebersihan itu. Jadi sebagai kita jadi cermin terhadap asma nama Al-Quddus itu, insyaAllah. Okay, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.